Ang tabuk bolongo thanga nai tongo bolongo muya kisa phanya hanai tongo tabuk norok nai tongdi bolongni lama himui tongo tabuk bolongo muya phanya hanai norok nai tongdi muya phanya ni Para ka andra gundra thaipung tholani bagai kongrani khorang kosorjak khorang butam jena haing tongkha pa bolong male bolong no tini ke thampu nyong sinai Mokai sinchegon bagan ikoro wa sul tongo wa thirok tongo wa malang tongo ipiang saijong ka wa thui iko wa thui muya kong sasai kha ke iko yang ro wa saijak tongo ikoro kong noi yang kong sa saja bisinggo asai khara wa thai wa thai ni muya kam ka asai chong kha koto khayoi iko wa thai ni muya iko hanya musuh mama paya erga tuh ning tono angka wati muya no kabelai na thogjago mojeng thogo hontali rok thogo bantaroi khondro kuiroi korobo kotama asajak ma phaya wasulning simi phaisa sajago muya yang tongo wamlang rok wamlang ni bo muya nanya ni tongo hak ketoi tang nai le ngai Ketui hinggang ke belai kena muito yo asa pano kuto yang tomo mo soyok sak pano songdi muya saka kuto yo mo ha kuto yang ke begini muya bokur suam na thodok tong koramang tabung no muya phaya kuoi tui tu kuoi ya kuoi pai drop nge tini basui songmo phaikya tini belai kheno ler kha ang ngangge tabung no songbai sukbai sengdol kha mai tui sai pai lai drop borok ngobo rohosoka ani te se flipkart ni tini mani bo borok ano re phaikya ani ri tini flipkart ni sokon mani borok tuni ri phaikya nongnang ta khono sumui bo phunung mai ka nongnang tak sumui phunung nai ujunda bahan yang gue pakai ini dress kono sendiri jadi kalau naik juga